baju. Ada lukanya. Iya. Pakai apa sih? Karena pakai ini. Mobil. Ini ada tadi. Ini ada tadi Cina. Ada. Ya, ya bentar ya. Cuman perihnya lumayan. Nggak apa-apa. Langsung kering itu biasanya. Pakai itu. Sebelum kita akan di orang adat Betawi Palang Pintu, yaitu kepada yang akan kita dari karya Sanggar Karya Bersama pimpinan Bapak GS Bintang Lurah Kami Bersama. Stop, stop, stop. Ini rombongan rame amat ini. Demo udah habis. Mantap. Demo di mana lagi, Bang? Hah? Dia mau demo di mana lagi ya? Tahu. Demo, Bang. Eh, Bang. Ada taksi di atas papan. Waduh. Emang ada petasan di atas lantai. Lalu emang siapa yang ada di depan? Emang kagak tahu abang ini calon desa baru pada sampai. Oh, ini calon besan. Lah iya. Waduh, aku bisa pantun juga, Bang. Lah emangnya. Bang, rumah kedoan rumah Belanda pagarnya kawat tiangnya besi. Maksud apa? Rombongan datang dari mana mau kemana kalau sini kudu permisi, Bang. Waduh. Jadi ceritanya kalau kampung abang udah permisi, Bang. Kudu permisi, Bang. Maafin saya, Bang, kalau sekiranya kedatangan saya berserta rombongan kagak berkenan ya di saudara-saudara. Sebelumnya saya pengen ngucapin dulu nih, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan kedengarannya lebih enak. Bang, orang tua adalah keramat kalau ngomong jangan suka nyakitin di hati. Artinya, Di Bang. hari ini datang bersedia juragan muda ayo dengan segala hormat mohon sekiranya berterima dan senang hati. Waduh, diterima dengan senang hati. Woi maju, woi maju. Geser. Udah diterima, Bang. Geser kayak kena golok. Maksudnya? Lah, kalau di atas Ya, ada kena sepuluh golok. ini terbangnya tinggi, banyak kawannya. Kalau abang sama rombongan datang ke kemari, kita pengen tahu pasti derajatnya, Bang. Lah, kenapa malah dikasih tahu dong di rumah? Lah, yang ingin tahu kan abang. Kalau hujan saya datang kemarin. Lah iya, Bang, ada juragan muda eh, Bang. Ada siang, ada malam, tentunya ada rembulan, ada matahari. artinya, Bang. Kalau bukan ada lantaran perawan yang mati di dalam kakak bakat nih, gunung gue yang datang kemari. Waduh, ini abang antara perawan dan senang Bang. Dan ini abang Tenang aja, Bang. Tenang, Bang. Enak aja. Tuh, tuh. Alhamdulillah masih Kalau ada yang merahan lah. Baju lu merah, Bang. Iya. 15.000. Ada perawan, Bang. Antara perawan, Iya. kemarin. Nah, Bang kagak salah abang kunci lemari, tapi saya kagak ada dalam kuncinya. lantaran rusak. Lemari gua. Kalau kuncinya, Nah, kagak salah abang datang kemari, tapi saya yang ada yang punya. Ada yang punya, Bang. Lah iya. Bang, tahu nih. Udah pulang aja. Terusin. Ini aja. Waduh. Taruh, taruh, ada pantun. Ah, Abang tahu burung merpati? Tahu. Tahu. Ah. Tahu burung merpati? Tahu. Terbangnya tinggi bisa ditangkap. Maksudnya? Lah emang abang datang kemari emang di kampungan abang kagak ada yang cakep apa? Barangan aja lu. Kamu mau kamarnya yang cakep. Ah benar. Waduh, eh bang, buru-buru emang susah ditangkap. Ah. Tapi sayang bang, keselipit betik jantungnya. Emang kampung jurang tadi kurang ada yang cakep. Tapi di sini nih nyangkut hatinya. Waduh, jadi berat Hati. Ya jelas. Berat hati juga ya Bang. Gimana Bang? Lanjut. Nah kalau jalan-jalan ke Kemayoran hati-hati jalannya licin bang. Daripada. Hah? Kemayoran lu sering jalan. Kena golok. Udah kagak. Maksudnya itu jalan licin. Lah jalannya licin, hati-hati jalannya licin. Iya. Daripada niat abang kagak kesampaian, mau pilih mati apa pilih batalin? Keras banget, Bang. Iya, tapi dimarahin. Lu mau mati? Nggak mau gua. Tapi gua kalau buat belain juragan gua, mati gua belain, Bang. Oh. Gitu. Iya, Bang. Kepala tanggung. Bang, nih hari ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi jadinya bubur. Biar kata nih hari kamu tahu ya, Bang. Ini kan bang. Bayaran baru. Duduk, duduk. Bayaran baru. Ini dia kan di kampung bayaran baru, banjir petalang tanah setapak kagak bakal ini rombongan desa nggak ada dulu. Kagak mau mundur. Kagak. Waduh, berat hati juga juga. Kantang dijadiin. Iya. Iya. Eh, bang, sekarang gini aja bang. Bang ikan belut mati ditusuk. Ya. Dalam kuali kudu masaknya bang. Maksud apa? Di palang pintu kagak ini masuk sebelum beli belum. Dengan persyaratan yang boleh disebutin apa persyaratannya? Pengen disebutin? Iya, tadi bang masih persyaratan. Sekarang begini aja bang. Bang, lain dulu lain sekarang cara orang cari menantu bang. Maksudnya? Pasang kuping biar terang. Ada tiga orang dulu satu persatu. Wah, alhamdulillah. Banyak banget ini. Gua nemu. Wah, nyolong. Oh, jadi ciri khasnya ini kudu ada bang. No. Ini gua batasin ya. Ini juragan lo, ini juragan gua. Jangan ngambil belah sini. Ah, gua Oh, jago. jago. Iya. Ah, lu berarti sih nggak salah. Ayo, mau apa lo? Jadi syaratnya punya malam minggu. Harus ada bang. Bang, bener nih, baik. Nih, kita juragan gua dari Jakarta malam ini malam kereta api dia becek jadi tabu. Bang, pinter sawangan itu 1001 dari berapa banyak warga punya jagoan nih. Juragan jadi gua. Oh, jadi jago punya jago juga. Oh, begitu. Sekarang begini aja bang. Nah, bang ame-ame belalang kuku-kuku. Maksudnya, ame-ame. Yuk, kita nonton jawara paling jago. Mana yang belalang? Ada ini. Mana jawara lu, Bang? Iya. Tuh. Kuning-kuning. Gua bang, saya dari gua, lo. Lo. Itu. Wah, kenapa begini bang? Kenapa dulu bang? Itu tadi. Jangan begini. Oh, jadi lu lawan gua. Iya bang. Buset, bocah kayak bocah tek unjuk. Bener deh. Tek unyuk bang. Tek unyuk. Iya, emang mirip kayak tek unyuk. Bang, ada asbak di depan balok, pada burak, pada melorok. Di depan gua jangan pernah dari golak. Menurut lo, jual cilok. Iya. Suruh jual cilok. Ayo bang. Lawan. Labuin, Bang. Ayo lawan. Apa tuh, Bang? Iya. Iya, lo pengen banyak? Iya bang. Buka channel YouTube gua MTH Abatasa, jangan lupa subscribe, like dan komen. Oh. Berantem promosi, buset. Banyak, Bang. Iya bang. Ayo. Iya, lama-lama lu. Labuin, Bang. Duit lah urusan gua. Lah gua yang berantem, lu yang dapet. Sial banget dia. Udah berantem aja, Bang. Kalau belum dapat Kawin. DP motor mah jangan udahan. Ah, hilang. Minum golok duit di pungut. Ini, Bang. Saya nggak diambil. Ayo terus. Habisin, Bang. Tambahin gocap. Siap. Kalau dia merahan, Bang. Dia jangan lama-lama. Bocahnya juga banyak, Bang. Panas. Panas ya? Panas. Panas. Ribut apa juragan gua lagi garuk kantong. Gatel. Apa-apa Bang kalah yang penting mah dia dapat. Tuh Bang, merahan bener. Kakinya kayak udah Kaki kayak monyet. Oh, biru. Merah. Biarin, biarin. Kan gaya apaan begitu? Jatuh-jatuh kaki main. Iya. Ada lagi Bang? Hah? Ada lagi? Ada. Coba kalau yang tadi ya masih menang. Ya, hebat nih. Coba. Ini jago kayak gini tepuk. Masih banyak, masih banyak. Bisa ini masih berantem. Ayo Bang, kemarin. Udah jangan lama-lama, kasihan pengantin panas. Mana? Ini gua. Ini. Iya. Ini yang dikatakan mandor gua nih. Lantas. Kalian gagah berani. Betul. Di sini lu berani pembening, tapi saya di rumah tangga dong gini. Ya. Bang, lu takut bini, Bang? Kagak. Nggak banget. Udah dua kali tabungan ini bang. Ayo Bang, kemarin biar bahagia. Yang lama. Habisin yang lain. Awas. Ini dari juragan gua. Tadi kan lu batasin. Dari juragan gua. Bang, lu. Lah, dia mulu, Bang. Juragan gua kemana ini? Tadi mah jangan batasin, Bang. Gua dari juragan gua dulu. Siapa tadi yang batasin? Nih, dia orang ini. Udah yuk. Kawin lagi. Diam kagak lu? Dari tadi lu. Tuh, gua bilang juga apa duit. Untung be lu. Kering, Bang. Kering. Kering. Biarin, berantem. Dia nggak boleh ambil, biarin dah. Yuk. Ah. Kering, Bang. Buat. Wes. Lah jago gua. Berantem. Jago. Hebat. Lah iya. Tuh. Tuh. Mana lu? Buat. Buat. Tuh. Lah ada. Oh, iya. Nih, sama temen menampar pelan-pelan ya. Iya. Gini, Iya. gini. Ini mau Jangan kemana? begini. Kembali, Bang, kembali. Ini mah panas beneran, setan. Panas beneran ini mah. Iya. Nampar sama temen. Buat. Tuh. Buat. Ta. Ta. Buat. Ta. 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 Buat. Udah, kayak gua. Ngapa itu dah? Buset tahun tiga jarang main palang pintu. Kesurupan mulu, Bang. Ayo. Ayolah. Ah. Ayo. Susah banget. Ayo, Bang. Eh. Ya. Mari. Ya. Mari, mari. Ya. Biar mati lo. Ya. Lama. Biar mati lo kalau baju elek. Ayo, biar tahu ya. Biarin. Duduk sini gua. Ya. Duduk. Nah. Ya. Salah, bego. Yang bener, Pak. Ini, masukin. Ya, gua kata bego tolong. Eh, Bajunya dulu buka. Ih, gede-gede PA. mau gimana sih dia? Tuh. Ya, Gitu. ya, gitu amat. Ayo. Eh, Buset, gua main ditabokin mulu ini. Biar nggak ngantuk, Bang. Ayo. Ajar, orai. Jabul. Tuh. Tuh. Ta. Ta. Tuh. Ta. Nih. Nih. Ah. Coba, Bang. Ajar, Bang. Coba, ajarin, ajar. Ta. Nih. Berani? Juragan aja saya nggak berani. Buset, dia mikirin jam ngobrol kan kagak nantinya. Terusin. Takut gua sama darah mah. Awas. Gua jatuh pegangin bego. Woi, woi. Woi, udah dong. Tidak habis. Ah, itu besok ulang tahun. Ada lagi nggak? Ada. Udah lah, gua capek. Kalau nggak habis sih, Habis jagoan lu. Cek. Babanya dia juga. Lu juga, Bang. MC turun. Kasih juragan dulu panasan Bang. Kabur ya dah. Kepala nganggur dah. Ya udah habisin. Ayo nggak usah pakai lama-lama. Iya udah panas nih. Luntur nih. Bedak pada luntur. Ada bocah. Bau banyak anak di bawah sumur. Gua mah kalau ngeliat tamu depannya nasu aja. Terusin. Lagi ya. Om. Up, up, Bang, udah cukup bang. Rasa-rasanya bang. Bang, hah? Ini cukup bang. Bang ada kultum, ada bendok. Bajang-bajang di pohon kara. Maksudnya? Ada untung, ada jodoh. Jauh-jauh banyak jadi saudara bang. Jadi diterima. Diterima bang. Aduh, alhamdulillah. Ya bang. Bang, nunggu ketan jadinya uli-ulinya yang udah bang tapin. Pak, gue jadi lupa dong. Mangga, mangga. Eh bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga hati tolong abang petikin. Ah, Bang, ayo bangga bukan barang bangga bang. Salam selalu begini bang. Jangan sama-sama kejar harapin. Nanti yang begini yang kita harap-harapin bang. Ya kan? Silat bisa. Ya, apa juga bisa. Ya. Terima. Jadi ada terima bang. Kalau begitu nggak usah lama-lama. Ayo ucapin ahlan wa sahlan. Ahlan wa Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih buat bapak itu yang ada di